Chapter 4 Threads Lesson 1 Multi-Threading Concept. In this lesson, the following topics will be covered: multi-threaded application, single-threaded and multi-threaded processes, multi-threading benefits, multi-core programming challenges, parallelism and concurrency, user threads and kernel threads. Multi-threaded applications. أغلب ال modern applications multi-threaded. كل application implemented as a separate process with several threads. Each thread perform a task in the application. من ال examples على ال multi-threaded applications، أول إشي ال kernel. ال kernels بشكل عام صارت multi-threaded. ال web browsers أيضا، ال web browsers صارت multi-threaded. مثلا ممكن يكون في عندي thread for image and text display، ممكن يكون في عندي thread تاني for retrieving data from network. Word processing applications أيضا أصبحت multi-threaded. ممكن يكون في عندي thread for graphic display، thread آخر for responding to keystrokes from users, another thread for grammar and spelling check. Remote procedure call servers أيضا أصبحت multi-threaded. ال server بيخدم كل message using separate thread، بالتالي ال server ممكن إنه يخدم concurrent requests. وال web servers. Web servers، ال web servers كانت زمان single threaded، يعني كانت فقط بتقدر تخدم only one client at a time. فأي client إذا بده يعمل request وكان ال server مشغول بمعالجة other request، ال client الجديد should wait. من الحلول اللي انطرحت عشان تحل المشكلة إنه كل request بيجي بينعمل له create ل separate process، لكن عملية ال process creation تستهلك وقت و resources. عشان نتفادى هاي المشاكل صارت ال servers لاحقا multi threaded، يعني لكل client request بيجي لل server بينعمل له create ل new thread. Single threaded and multi threaded processes، ال thread creation كتير أخف على ال system من ال process creation، لأنه كل مرة بدي أعمل create ل process بدي أحجز إلها مكان جديد لل data section وال code sections، ال files، ال registers وال stacks. حتى لو كان نفس ال application، إذا شغلته مرتين أنا فعليا بعمل two processes. ال code section مكرر نفسه بس كل واحد في address space مختلف. أما بال multi threaded process، كل ال threads من نفس ال process share the same address space وال code section وال data section، فقط كل thread إله ال registers وال stacks اللي خاصة فيه. يعني each thread comprises thread ID, program counter, register set and the stack, and each thread shares with other threads of the same process ال code section, ال data section, ال open files and signals. Multi-threading benefits. من فوائد ال multi threading أول إشي إنها بتسهل عملية كتابة الكود. تاني إشي responsiveness، يعني بمعنى إنه لو جزء من ال process أو thread معين علق أو صار له block، ممكن ال process تكمل تنفيذها بدون مشاكل. هاي الخاصية مهمة في ال graphical user interface applications. Resource sharing، كل ال threads بتشترك بنفس ال resources تبعت ال process، أسهل من إنهم يستخدموا shared memory أو message passing techniques. ال economy، ال thread creation cheaper than process creation لأنه ما بيحتاج ل resources زيادة. كمان ال overhead الناتج عن ال thread switching كتير أقل من ال context switch اللي بيكون بين ال processes. Scalability، ال process باستخدام ال multi threading ممكن إنها تستفيد من ال multi processor architecture بإنها تعمل run لأكثر من thread in parallel أو بنفس الوقت. Multi core programming challenges، وجود ال multi cores أو ال multi processors بتشكل تحدي كبير بالنسبة لل operating system designers وال application programmers. ال operating system designers لازم يكتبوا scheduling algorithm تستخدم multi processing cores to allow parallel execution. ال application programmers لازم يغيروا على ال applications اللي موجودة ويطوروا برامج جديدة. تكون multi threaded عشان يستفيدوا ويستخدموا ال multi cores وال parallelism. من ال challenges اللي ممكن انها تواجه ال programmer لما يجوا يكتبوا multi threaded application، أول إشي dividing activities، بمعنى آخر إنهم يحددوا ال independent tasks اللي ممكن إن نشغلهم in parallel on different cores. اثنين، ال balance، إنهم يتأكدوا إنه كل ال tasks أو ال threads تؤدي equal work of equal value. ثلاثة، ال data splitting، كمان ال data اللي بدها هاي ال tasks تعمل عليهم access لازم تتقسم علشان نشغلها on different cores. أربعة، data dependency، ممكن تكون ال task تعتمد على data من task تانية، عشان هيك لازم يكون في synchronization. خمسة، testing and debugging. ال testing and debugging في ال multi threaded application بيكون أصعب لأنه بيكون في عندي different execution paths. Parallelism and concurrency. ال parallelism تعني إنه ال system ممكن إنه يؤدي أكثر من task simultaneously أو بنفس الوقت، وهذا الحكي مش ممكن يصير إلا يكون عندي multi core system، يعني ال system وقتها بشغل thread على كل core. ال concurrency لما أكثر من thread بيعملوا progress في شغلهم في فترة معينة على نفس ال processor ولكن ليس simultaneously، بيكون في عندي switching سريع among threads on the same core، فال threads interleave over time. Types of parallelism. في نوعين من ال parallelism، data parallelism و task parallelism. في ال data parallelism بوزع ال data على ال cores وبشغل نفس ال operation عليها. في ال task parallelism بوزع ال threads على ال cores، كل thread بنفذ operation معينة. مثل ما عدد ال threads عم بيزيد، ال hardware architecture برضو عم تتطور عشان تدعم ال threads. صار في إشي اسمه hardware thread. For example، ال Oracle SPARC T4 إلها 8 cores، كل core إله 8 hardware threads. Amdahl's law. من خلال هذا القانون درس إنه إذا كان عندي application في أجزاء منه لازم تكون serial وأجزاء منه لازم تكون parallel، قديش زيادة عدد ال cores ممكن إنها تأثر في ال performance. طرح معادلة معينة لل speed up اللي ممكن إنه يحصلها ال system بناء على الجزء ال serial وعدد ال cores اللي موجودة. توصل إلى إنه السرعة ممكن إنها تزيد لحد معين، بعدها قد ما ضفت cores ما راح تزيد بسبب الجزء ال serial اللي موجود في ال application. User threads and kernel threads. في عنا نوعين من ال threads، ال user threads وال kernel threads. ال user threads execute user space code and managed by user level threads library without kernel support. من أهم ال examples على ال user threads library POSIX pthread، Windows threads and ال Java threads. النوع الثاني من ال threads kernel threads. ال kernel threads run only kernel code supported and managed by the kernel. All general purpose operating system support kernel threads. For example, Windows, Solaris, Linux, Tru64 Unix, Mac OS X. This lesson has ended. Next lesson will be about multi-threading models.